ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe dja mars 25 di februari. Awe nos ta bay atende un topico di actualidad cu ta lantando bastante stof den nos comunidad y como tal nos a pidi Señor Michael Pieters, kende ta miembro di fraccion di Partido Democrat den Conseho Insular, pero alabes den su tempo diario e ta un taxador, esei ku ta kalkulá preis, balorá propiedatnan inmóbil, pero tambe den su pasado e tabata hefe di Domeinbeheer ku tin di haber ku dunamento di tereno etcetera etcetera. I nos ta bai diskutí kuné den un manera sano kon tin ku solushoná si es ke ta un problema manera e ta, kon tin ku solushoné, ta modernisá, mester modernisá lei etcetera si òf no. Michael, bon tardi, bon bini serka nos. Nochi, bon tardi oyentesnan, bon tardi. M'a describí bo bo funcion na manera. Oh, e ta hopi amplio. Sí, e ta mas? Bon, bo cuminsa cu spanta mi cu yen documento cu mi ta bini sinta den beklaagde bank. No, no, no. Betty di ora ora cu de politiconan bini di radio nan ta bini sin sin documento mi papia fue cambe. M'a dicidi di bini cu e documento, pero e documentonan mucho dificil pa toch pa nan tin miho comprension. E diskushon ta erfpacht. Nos konosé na Boneiru, si mi ta kibuká, korigí mi, ántes tabatin tres tipo di dunamentu di tereno. Tabatin konsesi, seta tempu ku nan a kita abolá katibu, la reina Wilhelmina dio komo un gesto a duna diferente hendenan katibunan ta bira pa kunuku bisa nan e tereno ta keda pa boso, nan a yam'é konsesi, bo tin konseshon pa hasié. Djei a bini tereno di hür. I tene den erfpacht i natural propiedat mi ta papia di dje pasobra esei gobierno di nada haber kuné. Ban kuminsá ku esun di hür si bo ta kòrda. Esun di konsesio mi ta laga wak pasobra ku mi nan a kita tur nan a pidi e tempu e defuntu señor Knuff pa kombertí tur den erfpacht. Hür ki su esensia ta? Tereno di hür. Entonces e ley e ley ta papia tambe no di hür bende of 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 erfpacht. Si, loke ami ami konosé ta ya e konsesi mi no a maka mi mi ta bisa pero ma mi konosé huurgrond mi konosé erfpacht ku eigendom. E erfpacht eigenlijk ta derivá for di un eigendom pasobra ta ta den kaso ku nos konosé pero e ta otro tambe pero ta gobièrnu ta doño dje tereno anto e ta un forma di hür e ta hür e tereno en loene anto nan a dun'é e nòmber di erfpacht modo ku e ta un rèstpersoonlijkheid ke men di pa sesenta aña pero un hende privá tambe ku tin un tereno grandi tambe por duna hür den dje. Tambe ta of Erfpacht. e yama un erfpacht. Sí. Men eseinan. Ke men tur hende ku ta propietario di un tereno por duna e tereno den erfpacht. Sí. Pues ta E ta huur importá ku e ta un e e ta un ta entidat públiko, no. gobièrnu òf un entidat privá. No, chi Yes, Michael. erfpacht, erfpacht no ta un palabra ku ku nos a kustumá kuné ku ta gobièrnu ta hasié, pero no nesesariamente. No, ta Un bèrdat. hende privá tambe por duna erfpacht den su propiedat. Korekto. Eigenlijk nos por konsiderá hende por mira awor aki. BOG segun mi ta doño di tereno di Hotel Boneiru, kaminda tabata antes Hotel Boneiru. El a bira si, e tabata di gobierno. El a bira doño, BOG a kumpr'é. Bog a. Kumpr'é for di tempu for di FCCA. Si, gobierno a kumpr'é for di, si. Interbank. E tempu mester a kumpr'é, si. I awor ki nan a dun'é den erfpacht segun mi na e desaroyador. Segun mi tambe si nan ta erfpacht nan a duna den dje, si. Ok, pero nan kumpr'é ku un entidat privá a dun'é. Esei mi no sa precies, pero segun ami ta erfpacht. Mi no ta kere ku ta bende nan bende. No, mi ta spera. Mi tampoco ta spera. Bon pa bo noté, bon pa bo noté den un bo siguiente pregunta. Si, no, mi tin un, mi tin un kos den pipeline pa e koe si. Mi tin basta tempu, si. Anto huur, anto e otro diferencia ta cu tereno erfpacht ta pa termino largo. Pa termino largo, 60 aña normalmente e ta. Y huur ta cada aña renovabel. Huur si, si. E e e e concepto di huur ta eigenlijk pa mas tanto pa cunucu, no? Anterior bo ta traha terenonan mucho mas grandi. Di di un hectare of mas, por ta un tiki menos tambe, pero normalmente ta terenonan grandi pa bo por haci agricultura riba dje. Y cria bestia. Y cria bestia, si. Anto esey tabata nan ta dun'e den huur pa un periodo di un aña, caminda cu bo por traha un opstal riba dje, si mi no ta ekiboca, ta hopi aña pasa mi a sali di e cos ey, pero segun mi ta un opstal di palu bo ta tin cu traha riba dje di no mas grandi cu sesenta vierkante meter. Y cu ta removibel? Ora bo entrega e beba, bo kita efo. Bo mester di palo e ta. Ke men e e intencion di pa e mester un lugar eigenlijk pa un verblijf. No, bo ke bai bo ke keda un anochi nan. No comprendo. Enton un lugar pa bo biba permanente e e e e intencion di e huur ei tabata ta. Pero ku bo bai den dia, bo por bai bo bestianan, bo por sosega einan. Por ta un weekend si bo por keda. Un un lugar ku bo por keda drumi tambe. Pero ku e intencion ta ku dia ku gobierno mester di e huurgrond ei bek. Pa e bay desaroy'é pa dun'é na erfpacht, pa e gastu ku gobièrnu tin pa duna bo, ke pa paga bo bèk e kok bo tin eriba, ta minimal. Ok. Ke mende ku e traha un kos di dos tres piso, esei ke mende ku aki rato ora gobièrnu tin ku tum'é bèk, gobièrnu tin ku paga bo pa e kos ei. Ma komo di? Pero e ta bira Bo muchu bisa mas tambe e termino hulandes ku bo ta tin mag traha nada ku ta art en nagelvast. Bo por a trae, bo por trae art en nagelvast segun ami si, segun mi ta tin un Un prohibishon. un prohibishon esei, pero e mester ta. Lo minimo, laat me así, okay. Mas barato posibel. Ok. Eh, bo ta paga menos tambe ku erfpacht. Bo ta paga, uh, mi tempo ta 4 florin, sigur a keda mesun kos. Pa aña. Pa aña, pa, pa hectare. Si, pa hectare, si, ok. Pa hectare. Erfpacht bo ta paga e kano. Erfpacht bo ta paga e kano, basá riba e bario, ento kon e, e, wak erfpacht ta wòrdu derivá for di e balor di tereno, di e tereno na e momento ei. Korekto. Anto e ta 6% di e grondwaarde. Anto e grondwaarde. Gobierno semper tabata duna un social tarief. Osea e grondwaarde real cu bo ta bay cu e 6% di dje e ta bira un erfpacht masha alto mes. Pasobra Boneiru awor aki tin terenonan cu tin un balor di mil dollar pa vierkante meter. Awor si bo cu e 6% di mil dollar bo ta papiando no. 10% ta 60, si, 60 dòler pa vierkante meter. Si bo tin 800 vierkante meter, si, si bo tin 800 vierkante meter, hopi sèn bo ta pagando, ta 60 bij 800, ke mende ta 4800 dòler bo ta pagando na erfpacht, ta hopi, hopi alto. Pero no ta hopi, esaki e sende terenonan kanti laman vooral, punt vierkant, kaminda ku mayoria tambe ta ta eigendom, pero bo tin algun erfpacht, den, aki nan mes den na Malecon aki. Nan ta mil dòler, pero bo tin tereno nan si di seishent dòler pa firkante meter. Ku bo bai konta henter e mesun kos, sinkushen firkante meter ta treinta dòler. Anto pa firkante meter bo kue e ta sali hopi sèn, mil sinkushen dòler. Ok, anto den barionan nos bisa gobièrnu usa un tarifa sosial. Anto el usa un tarifa sosial, si el usa un tarifa sosial, anto 6% di e tarifa sosial ke el a pone. Ke el a usa. Un tereno por ehempel nos den Nikiboco por ta 35, 40 dòler pa vierkante meter, gobièrnu ta usa por ta, mi ta duna un voorbeeld no, binti dòler. Ta ku e mitar por ta, anto e ta bisa bo ke bo ta paga 6% per vierkante, di e binti dòler ei. Un binti bo ta paga pa vierkante meter. Si bo tin 800 vierkante meter, ta tantu. Asina ta kont'el. Ban pasa awor pa e nan komprendé, dis pa dis pa ilustrá pa nos tur hende, tur nos nanishi, tur kende ta den mesun direkshon. Kon e proseso pa mi yega na un tereno na erfpacht ta? E proseso normal, no ora di lista di espera ni nada. Kiko ta pasa? Kon e prosedura ei ta? Ami tin gana di haña un tereno, pasobra mi tin tereno propiedat, mi ke traha kas, òf mi ke traha apartamento, òf mi ke traha loke sea. Kon e proseso ta bai? Wak, loke mi ta bisa awor ki nochi ta loke ku ami sa ku ta sosodé den pasado. Anto, kasualmente. Kisas e prosedura kambia por si. Sí, pasobra nos ta bezig awor aki ku e kadernota, pasobra e grondbeleid ta biniendo Eilandsraad. Anto nos ta trahando riba e kadernota, anto esei mes ta un pregunta ku mi a hasi tambe na na e na gobièrnu, kiko ta e grondbeleid aktualmente. Loke e tabata ta mi ta kòrda, bo mester tin bo mester media diesocho aña, bo mester ta nashonalidat hulandes bibá akinanan. Agora eseinan tabata e kriterionan pa bo por bini na remarke pa bai un tereno. Bo mester bo mester biba, bo mester ingeschreven akinan. Esei tabata e diskushon tambe over di e studiantenan ku ta bai si òf no ak eseinan. Pero esei ta e kriterionan ku Ku bo ta kòrda. Si, diesocho aña, nashonalidat hulandes i residia residente di e isla. Ora gobièrnu bisa ok, nochi ta haña e tereno, e ora e ta bai e ta manda bisa notario ora òf tambe ta bai notario mi mes? No ta un proceso largo no. Mene ora ke ora ku nan haña un tereno pa bo, bo ta riba bai riba un wachtlijst, ora ke bo bini na remarke pa haña e tereno anto bo tin ku pasa e proceso di kadaster, pasobra kadaster si bai midi. Ora kadaster a bin midi e informashon di e tereno ei, loke nan ta yama e e e kadastrale number, ke oppervlakte dje tereno ei, nan ta trael den loke Antes hopi hende a konosé komo meetbrief, pero Boneiru masha tempu a bira extractplan ku legger. Pasobra na Boneiru nan ta midi via satelit keseinan ku ta muchu mas zuiver. Anto e informashon ei ta bai na na loke antes nan ta yama domeinbeheer, awor ta yama realisatie. Anto nan ta traha e besluit. Nan ta traha e besluit, nan ta manda e besluit pa bestuurscollege, bestuurscollege ta firm'el. Anto einan bo ta wòrdu yamá pa bini na realisasi pa bo tuma bo besluit, anto kuné bo ta bai notaris. Pero e notaris tambe ta haña mesora un un kopia ku ami ta biniendo esei. Mi no ta kòrda esei bo sa. So e notaris ta manda yama mi pa mi pa mi pasa. Ah bo tin ku bai traha un afspraak ku notaris. Ah mi tin ku bai traha afspraak? Si, anto e ta un besluit ku ta bálido pa tres luna. Bo tin tres luna di tempu pa bo pasa e akta ei. Pa pasa e akta, oké. Kende eigenlijk, segun ami ta e esun ku ta ben erfpacht, e tin ku hasi e movishon pa bai notaris traha afspraak. Ok, dor e tereno ta bira di mi, ok. E ora e traha afspraak, ora ora tur kos ta pagá, e tin ku paga notaris kos i eseinan, ora tur kos ta pagá, anto e tereno ta bira dje un ambtenaar di gobièrnu huntu ku notaris ku esun ku ta ben e tereno erfpacht ta firma, ta sinta huntu firma e akta. Kla, anto den akta ta pará tur kondishonnan. Ku bou di kua maña e tereno na erfpacht? Sí, e ta e ta wòrdu afgeleid for di e e e besluit. Dus loke besluit bisa esei notaris sigun neem mee den e akte, anto plus ta bin e partenan di Burgerlijk Wetboek ta bin aserka. I i i i el a. Awendia el a bira grandi no. Antes bo ta haña bo ku mi ta bai bin Boneiru ta mi ke hasta dos blachi bo ta bo ta haña un akte. Awor aki ta mai dies blachi ta. Sí. So ora ku e nieuwe BW a bin na vigor mester a hasi mester a. Yinka yen kos i den nan. Ok. Anto den akta tin loke tin den BW i loke tin den eilandsverordening. Si. So ta nan ta dirigí e akta. Juist. Ok. I nan mi ke yega. Mi ke bai un rato ku bo loke mi a buska den BW kiko no mag. Mi ta bai hasi entero e kabes. No mag. Nan ta bisa e erfpachter esun ka e tereno sin permit di e doño no por duna e tereno otro destinashon pa lokual el a haña e tereno p'e. Ta korekto? Dios bai trese pa traha kas, mi mes por disidí bai mi ta traha un apartamento riba dje. E ta korekto pasobra bo ta bo ta bo ta entrega un bouwvergunning, anto einan ya kaba gobièrnu ta mira basá riba e tekening ta kiko bo ta bezig kuné. Oké. Ke mester duna un kas, bo tekening mester duna bo forma di un kas. Si, mi por duna un hotel mi ta traha. E por duna bo forma di un apartamento of un kos asina. Pasobra den formato ta voor het optrekken van een woonhuis. Si. Oké. En ta pone awendia mas asina si den e besluit nan ta referi na loke e bestemming di e tereno ta. Ke men di Bondaña antes tempo ku abo ta diputado e ta bisa bo voor het optrekken van een woonhuis, van een appartement, vier appartement e ta duna bo e besluit. Awor no, awor ta bisa bo pa conform e e lokual ku e ruimtelijk ontwikkelingsplan ta bisa pa e tereno ei. So nos tin ruimtelijk ontwikkelingsplan riba internet tur e bo mir'el bo ta klik riba dje e ta bisa bo precies. Ku ta woongebied één, woongebied e ta eigenlijk un tiki demasiado amplio, pero e ta hopi hopi uitgebreid. Ta pasa hopi destinashon mes tin. Tin woongebied één, woongebied twee, woongebied drie, vier, gemengd één, gemengd twee, gemengd drie, gemengd vier, recrea, anyhow. Pero en todo caso, basicamente den e caso nobo, bo por haci otro cos cune di cual e area ta destina pa haci. No. Ok. E di dos ta bisa. Ku sin ora pone e akte sin permit di e doño bo no por, esei ta suma importante, bo no por draag e over. Sí, esei esei mi ta kòrda ta pone den e besluit tambe ta pone. Sin schriftelijke, sin toestemming di bestuurscollege. Ja, bo ta bisa van de eigenaar, ja, ta bestuurscollege. E otro ta bisa por wòrdu stipulá tambe ku sin permit no por splits. E tereno door di di dus bo tereno baña splits riba bo mes anto duna no na abo un No por. Un por ok. Loke si por para un dos loke si por ku ama e tereno di erfpacht mi por onder erfpacht e. Ta para kinan in Hulandes, De erfpachter is bevoegd de zaak waarop het recht van erfpacht rust, geheel of ten dele in ondererfpacht te geven, voor zover in de akte van vestiging niet anders is bepaald. Aan de ondererfpachtrechter komen ten aanzien van de zaak niet meer bevoegdheden toe dan de erfpachter jegens de eigenaar heeft. Dus mi ta ondererfpachter, pero no ku mas derecho ku ami mes ta tin, etcetera. Bo bo ta sa e pidi? Mi sa ki ta den erfpacht. Bo sa e e Dikon? Pasobra kila den diskushon mi ta bay usa e pida ei no ta un pida ku ami a Yega di a mak mei. Pero casualmente ami cu mi lider Clark Abraham tabata combersa riba e asunto aki, anto Clark si ta na altura di dje. Mi por bisa pa straño cu ta pasa pasobra Clark sa cos cu mi no por imagina mi ke sabi. Anyhow, anto nos tabata papia riba e asunto ey cu un luz a sende cerca mi e asunto di, anyhow ta un forma di verpachting no, bo ta bo ta onder. Si, bo ta onder verhuring. Oké. De dieskuater ta bisa, De erfpachter is bevoegd de zaak waarop het recht van erfpacht rust te verhuren, voor zover in de akte van vestiging niet anders is. E por hasta verhuren. Sí. No e opstal, No, e e tereno. tereno. Oké, debe ser ta BW. Oké, maar bai purba e ora ei wak ku, ta magina mi ku den eilandsverordening mester sigui BW. Pasobra BW ta e lei mama, eilandsverordening ta un uitvoeringsbesluit. E úniko kos ku mi ta haña den eilandsverordening Ku ama topa ku ta ku ta ku ta referí na BW, De erfwachter is niet bevoegd het erfwachtrecht te splitsen zonder voorafgaande schriftelijke goedkeuring van het bestuurscollege. Esei so, ma e sobra ta, mi ta bay hasi e difícil, ami ku papia ora ta yera ora e terminá kiko ta pasa ku ta tum'é bèk etcetera. Loke ora mi ta start ku e pregunta, tereno nochi tin tereno blo bashí. Michael ta kore rondó di mi kas, bo di lòt e tereno, un hende ta bis'é ta nòchi su tereno. E ta yamá mi, ta bisa, Bo tende, ki bo ta hasi ku e tereno? Awor, mi ta ke hasié kompliká. Eigentlik ta un aña pasá mi haña e tereno. No, pasobra si mi bisa ta binti aña tambe, eigentlik mi ta den default. Aña pasá mi haña e tereno. Michael ta yamá mi, bisa, Tende ki, bo a komprendé ku bo bo ta hasi muchu speed pa ta hasié. Bo por bendé mi e tereno ei? Ki bo tin ku kontest'é? Ki mi tin ku kontest'é? Era fácil bo. Sí, pa kuminsá. Limpi, limpi, nada. Sí, Tereno bashí. Ni sera ai. Bende, no por bende tereno pasobra e tereno ta di dje. Loke, loke, loke ta purba di hasi ta, e ta bende loke nan ta yama e recht van erfpacht, e derecho di ke tene pa us'é sesenta aña. Esei ta loke ta wòrdu bendí eigenlijk. Sí, ku no tin mag. Pasobra e tereno nunka subi den ta bai riba su nòmber. E ta keda di Openbaar Lichaam Bonaire. Sí. E ta keda semper. Pa semper, oké. Anto e ta busca modo e ora di, den, den, den nos papia di tur dia nos ta bisa bende mi tereno. Sí. Pero eigenlijk e recht van erfpacht e ta bende. No comprende. Si e tereno ta bashí, no tin nada riba dje, e no por bendel pasobra notaris no ta supos pasa e akte ei pasobra e ta un tereno bashí. Oké. Ora bo bai bende serka notaris, notaris ta kuminsá puntra bo tende ki ta kuantu sèn. Anto pa notaris por mira, verifiká bon ta kuantu sèn, e tin ku sosodé via di un taksasierapport. Ke mende un hende, un taksateur tin ku bin bin mustra ku e lokual e onroerend goed ei bal tantu. Oké. Anto si notaris mira ku no tin niun bobou riba dje, e ta bisa bo, Sorry. mi tin mag di hasi oí, mi mi por hasi eso. Oké, mi ta warda ku pasenshi, despues un aña mi ta mira nochi a traha un fundeshi riba dje. Mi ta bole den rònt. Bera pero nochi amo mi tin gana di bibi na amo. Bende mi fundashon. No, bende mi tereno atrobe. Tampoco no por pasobra no tin un regla ta bisa bo cu pa e traspaso tuma lugar e bende ey mester tin algo water en luchtdicht riba dje. Mester tin un construccion anto un opstal e nan tabata papia di dje. Kuminsá ta water en luchtdicht. Anto kiko ta un opstal? Einan e e problema. Pero no bini opstal einan. Dikon hopi ta bin hunga triki ku hende por hasi. Bo bo tin rason, fundeshi so, bo bai notario, notario ta pas'é. Pasobra mi ta bini su i water. Pero mi ta sinta na e barke mi chòmber, e ta bende mi tòg. Ja, e, Ki ta pasa? E, e riesgo. Esun, esun ku a, a kumpra. Sí. Ta kore tur soort riesgo ku tin pasobra pa kuminsá pa bo un, un onroerend goed, un algu inmóbil ta úniko kaminda ku bo por hasiel legal ta via di notaris. Bo e palu, bo tin tur, e por, bo por hasié, pero e tin, bo por, bo sa mes, bo ta un tiki hurista, Sí, bo ta traha sí, bo, un bo, papel, bo, un koopovereenkomst. overeenkomst huntu. E ta posibel, pero Mi ta kore bo no riesgo. por yega masha leu. Pasobra bo ora bo yega banko por ehèmpel, awo awo ta pidi hipotek, pasobra bo tin un kopo overeenkomst entre bo san traha. Sí. Bo yega banko, banko ta un kaminda banko ta pasa bai, e lugar ku yama hipoteekkantoor na kadaster. Sí. E nan ta wòrdu ken ta doño dje tereno ei. Ora mi ku nòmber di otro hende ta bisa meneer mi mi por sigui papia ku bo pasobra un tabata doño dje tereno aki. No pero mi tin kos aki aki no pero bo no tene legal pa sa. Si. Awor ke mesun papel ei di e kopo ora bay palo mi ta bay domein mi sa kon nobo ku tin aki mi sa tene aki. Ma kumpra e tereno seka maya ke mi ke bosan kambia akta pa mi e tereno su erfpacht bira mi nòmber. En ta bai. En ta bai? No. Okay. En ta bai pasobra abo tin un abo abo e tereno kòrda bo e tereno ta di gobièrnu ta e recht van erfpacht bo ta bezig ta a kumpra bo e palu ei ta negosha ei. Okay. Pero pero abo no ta esun ku gobièrnu tabata kere duna e tereno pasobra bo tin wachtlijst. Tin hende ku ta bini na remarke promé ku abo. Okay. Anto bo bo ta te nan bo ta yama ki artíkulo ku ta bisa ku bo no por hasi nada ku e tereno sin voorafgaande toestemming di e doño ku ta bestuurscollege. Ke mei fior bo bai boi palu bai sinta deal un koi e nan ya kaba bo ta fout bezig. Okay. E ora di tres scenario m'a traha e opstap paso segun m'a papia ku bayero ratu segun bo ta un notario nòmber ta importante tempu ku defuntu ku e traha e regla No por bende si no tin un opstal riba dje water luchtdicht. Anto un hende sabia e banda bisa ok bo sa a blokia nos, nos ta traha un otro chake awo, traha un cubo water luchtdicht di di tres pa tres pa tres ei. Sí, Ma mira di aki rato mi ta bin pasobra bo den bo pregunta Un berghok. Sí, un berghok. Pasobra E ora si, si no ta para den acto loke mi a resa di BW zonder voorafgaande toestemming di BC, si e no ta para den den e acte, e ora si mi por bende? Sí, esei ta tumando lugar awor aki. Nan ta bendiendo e opstal ei. E kemende e e koi tres pa tres nan ta bendiendo. E kos ei su balor ta minimal. Sí. Ya, e koi. Pues e kuater mil. E ta, sí, kuater, sinku, seis mil dòler nei. Te ora pa yega dies, depende kon bo bo lantea. Bo Sí. un hende sabí ta hasi mas barato posibel pasobra eigenlijk E koi no ta importante, pero No. e mester di un kos riba dje si. P'e bende. Asta tin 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 asina ku notaris m'a komprendé, m'a komprendé ku si e ta asta di palu, E ta bende. e nan ta konsider'é komo tòg komo algu un opstal ku algu water en luchtdicht. Oh. Komo se e ta papia di un opstal pero e no ta bisa bo ku mester ta Di blòki, di ja. blòki òf un kos. Mi ta Anto kumpra kiko mi ta kumpra seis e plachi di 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 plywood ei, bati nan den otro. Betonpleks, bati nan si, pone un dak riba dje. Si. Di zin. Sí. Sí, ta motiva. Ami ki mira, ami ki mira ene ta kue zin. O no? Drenta, drenta, drenta den konseshon. Bo mester di un permit pa bo construi riba e tereno ei. Si bo construi algo cu no ta locual cu tin den bo permit, segun mi, en ta balido. Pero einan bo tin otro cosa tur Nan pensa, mester por pasobra. yega na e momento ei bisa bo kita e koe pasobra bo no tin permit pa. Pa construi e cos. Bo tin un Sí, punto bo, ei. bo tin un punto einan, handhaving, am, pero, pero, ora bo no ta kualke tereno bo tin na Boneiru, no, hopi tereno tin. Anto, e si bo kohe e kantidat di ambtenaar ku ta kontrolá e kos, si pa nan kontrolá e kos tur dia, No ta bai. e no ta bai. Anto, ki ta pasa ta, segun ami, anto esei mi no, mi no, mi no sabi masha bon, pero e, e konstrukshon di tres pa tres, pasobra tin un kaminda ku, nos e nan di handhaving esei kos miyon si, Sí. ku. Te na un tantu vierkante meter bo no tin mester di un bouwvergunning den e sentido grandi di e palabra di bouwvergunning. Bo ta anto ta p'esei nan ta usa e tres pa tres, mester boi dies vierkante meter. Anto mi ta tin mester di un permit tòg. Mi tambe kere ku ainda e ta asina. Sierto midí. Sí, e tabata djis, ma mi tambe pensa ku pasobra ta un manera antes tabata tantu midí no tin mester di permit. Pero esei tambe a cambia, mi mester a pidi permit toch pa construi na Rincon. Ok, p'esei nos lo bin bek cu handhaven pa sa mas detaye. Pero laga nos sali fecha e punto di bista cu aparentemente eso e ta sosode, so e notaris ta pasa e acta. E ta pasa e acta, si. E ta pasa e acta, ok. E ta bende e e e opstal ei. Si. Pero ora e bende e opstal ei. E recht van erfpacht, e derecho di erfpacht. Ta keda riba e kumpradó. No, sorry, e bendedó. Outomátikamente e ta e e e erfpachter ku tin ku tin e tereno ei e ta pèrdè el. Pasobra e e por bende ku e riba sin bende e tereno. E e Sin pasa e erfpacht. Si, e ke mende e e ta pèrdè el e ora ei no. Esun nobo ta bini el. Entonces e ta esei ta interesante pa esun ku ta bai kumpra ta e recht van erfpacht aki. Si. Tenzij ku ta un kas kompletamente kla atras. Sí. Pero si ta tereno ta e ta derecho su tras. Ok. Ke me pero e por awor aki. Sí. Nos ta bin bisa kon kansa en su kabes di juridische eigendom economisch. E ta tuma lugar. Sí. Ok. E tin kosnan huridiko pa dek e af ku bo yama economisch eigendom ku juridisch. E e economisch ta e kasita so, juridisch No, e economisch, economisch ta un otro kos. Economisch ora bo ta papia wor di e fundeshi so. Anto mi ke mi ke mi ke deshasí dje mi mi no ta interesá osea mi mi ke biba na Boneiru mas mi ke bai mi tin e kos mi tin e fundeshi ei mi no por bendele pasobra mi no tin e opstal mi no tin un kos waterlucht den riba dje tur loke mi sa ku tabata sosodé den pasado tabata ta ku bo tabata haña un economisch overdracht mi ta bendele economisch ora e bende economisch. E tereno ei ta keda riba nòmber di e erfpachter ei te dia ku esun ku a kumpra ei traha e kas riba dje. E tin ku bai notario, di notaris a indiká e kas aki t'ei. Anterior notaris a pas'é yuridis. E kas? E kas i erfpacht. E ta haña outomátikamente. Pero bai e kas bo ta haña tereno tambe. Bo bai e kas sin tereno. Ah no, mi bai e kas. Imposibel. Ok. Entonces e bira yuridis eigendom. E bira yuridis overdracht. Ok. Overdracht. Pero e economisch overdracht tambe tin riesgo kuné. Pasobra e ta posibel ta koko koko ta su a yega di sosodé, e ta posibel, pero e e e dikon niun hende no ke hasi e economisch ei pasobra tin riesgo. Si abo tin e tereno ei fundeshi ei bo ke pas'é pa mi. Si tanten ku mi no a kaba di traha e kas ei ku mi a pas'é juridisch riba mi nòmber, un kos mester pasa bo, bo a fayesé. E ta, anto pasobra ora bira juridisch einan tambe mi bo tin ku bole bin. Bin firma. Kon boven water Si, atrobe. si. Anto, anto bo a fayesé, mester bo erfgenaamnan. E ta un kos ku tin ku tin risikonan ku e por bira mas kompleks. So tanten ku e no ta kla. Tur loke ta riba ta di e di e doño bieu. Willem, ta keda di bo. Di mi ta keda si. I eventual mi heredero. Bo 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 Mi heredero. Grondbelasting, tur kos ta pa bo ta keda. Riba no. I eventual mi heredero. Bo herederonan tambe si ku ta sigui. Ke mi si un hende si e ke kumpra ta prefera hasi e juridisch mesora. Mesora si, pasobra e e por pidi un hipotek na manera esun ku ta pensa ekonomisch. E no por pidi hipotek tampoco. No. Pasobra e tereno no ta riba su nomber. No riba su nomber, ma comprende. Anto banco no dun'el e hipotek. Si, ma comprende. Ke meni mester un hende ku hopi sèn. Si. Ku ta kumpra e numa, anto e ta trae kas pasobra e tin e sèn pa trae el, si mester bai banco anto e ta hasi el. Ok. Anto e tin ku bai paga e e overdrachtbelasting ku ta seria mucho mas tantu sèn si e tereno ta bashí. Ok, dor nos ta yega na e punto ku e diskushon ta ami, Joe, Wancho, Sara te por ta kua. A mira e burakunan ei den lei ta bai spekulá awor ku tereno. Ami ta traha mi haña mi tereno erfpacht, mi ta pone berghok ei, mi ta buska un hòmber ku yen plaka òf un muhé yen plaka, mi bisa tende aki, mi tin un bouwvergunning aki di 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 un kas di doshe mil, mi ta kansá, si bo duna mi shen mil dòler pa e tereno aki mi ta laga e bai. Por? Te ta basta ku. Te ta wanda lugar. Ke bera hoka riba. Basta ke bera hoka riba. Te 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 oké. Ke men ami ku a tuma haña terensia di gobièrnu den promé instansia ku e intenshon pa mi traha mi kas pasobra mi no mi tin sufisiente salario pa mi no biba den Fundashon Kas Boneriano pero mi tin muchu tiki salario pa mi por sak'é for mi mes sèk pa mi tin ku bai banko a bira riku ku sèn ku tereno di gobièrnu. Den un tiru. Pasobra e kanon kisas ta doshen dòler pa aña. Si mi si mi yega sesenta aña mes, na modo di papia ta diesdos mil, no? Si? Doshent dòler bes sesenta diesdos mil, no? Mi ta papia bon, no? Dos bes sesenta? Si, ke mester ta doshent dòler pa aña e tereno ta ta, sesenta aña ta diesdos mil dòler lo mester paga gobièrnu. Diesdos mil, si. Awor aki den un tiro mi haña noventa i shete mil, shen mil. Si. Asina no. Ta asina ta. Awor abo ta, abo ta mi representante komo di nos tur. Bo tin problema pa e traha cas pasobra e ta un actividad economico, carpinter ta bende tur e ta traha. Pero e otro banda mester tende, mi tin mi tin un balor asset como gobierno, como mañana Dios ke mi tambe como gobierno mester e asset ei pa mi fia sèn, pa mi ta drecha ko. Mi ta haña un depshi den caha. Si e 97 mil dollar kita pasa e ta bin un sèn den caha di gobierno? E shen mil dollar ku mi a bende, gobierno di Bonaire ta haña un depshi fechi? Gobierno ta haña esey mi tin cu wak unda ta bay pero e overdrachtbelasting. Overdrachtbelasting ami sigur ta gobierno di reino. Anterior e gobierno di Bonaire no haña nada so sinku por ciento ta. Ongeveer bo tin cu conta sinku por ciento di e transaccion ey. Di e shen mil ta sinku mil dollar. Ta sinku mil dollar. T'esei ta e úniko kos ku ta. Ta bini den kaha di un gobièrnu. Di un gobièrnu, si. Si e ta rijk òf no, mi ta laga e humano wak. Oké. Ke men nada mas, i despues natural e hòmber ku haña e nobo ta sigui paga doshe dòler. Ta sigui paga su doshe dòler. Doshe dòler te ora ku e kambia. Juist. Oké. Den e kuadro ei abo komo miembro di raad a tambe mira ku ta spekulá ku nos terenonan. Ba manda un pregunta òf ta proposishon, mi ke yam'é mas mihó, na na na. Ta kere ta gobierno. Un sugerencia. Nos den e cuadro di e e kadernan ku nos ta bezig kuné, teori nos por hasi preguntanan schriftelijk pa nan por haña tempu pa kontestá. Anto entre nan mas hasi e e e proposishon ei. Oké, básikamente loke mas sali fe dje aki bo a kere instituí loke nan yama un meldplicht. Di e erfpachter, dus ami ka e tereno di erfpachter, kiko ku mi ke hasi ku e tereno den dje, mi tin un meldplicht na e doño. Sea ta bende mi ke bende, ta verhuur mi ke verhuur, ta ta onder erfpachter mi ke ta, loke BW ta permití tur eseinan, bo ke un meldplicht. E kontesta pa mi ta masha straño. E kontesta di ku bo, si, pero e kon ta bon si, pero bo ta bai belasting ambtenaar muchu trabou. No, e koe pa mi bon. Aina, aina, nos no yega bek einan, pero esei. No, pero esei ta e prome kontesta. Si, mi ta bai kontest'é, pasobra e koe ta bisa ei, e ta pa mi tampoko bon. Anto e no ta un kos di un volgdagtaak. E mi ta ocho ora ta riba kaya ta sinta hasi koe ku mi ke pe hasi. Pero pa kolmo. Pasobra e transakshon no tuma lugar. Pero pa kolmo un te tin ku tuma inisiativa. Ta ami komo erfpachter tin obligashon ku si mi ke hasi algu ku e tereno di gobièrnu. Perdon, bai mèldu na e ámtenar. Juist. Anto e ámtenar na su turno pa verifiká ku loke mi ke hasi ta korekto, e tin e por sali bai buiten bai bai buiten. Exactamente. Mi kere ta ki ta ki. Ta masha trabou anto e manera ta pint'é ta manera su ta un ta henter un biro bo tin ku bo tin ku lanta pa e kos i ta bèrdat. Oké. Dus bo ta rekonosé e problema di spekulashon, pero te na e momentonan aki den lei no tin instrumentonan pa par'é, mitig'é, kon bo ke yam'é? Manera mester ta no. Sí, manera abo abo ta persibié. No, mi no, no tin ainda. No tin. Oké. Un bolsa bai abri. Ta posibel ta ñaba ku tur e e e e e konan riba Facebook, Facebook, ku sí. ku nan ta Sí. nan ta Nos ta bai posta abri nos públikamente. nos ta bai abri nos nos rapa e nan ta tende ambishonnan. Nos ta bai papia kòrda ku rèspèto ta Michael ta disidí nos ta purba di mas mihó posibel di duna kontesta. Tin un programa drenta un pregunta drenta kaba aki riba nos app. Si mi kumpra un tereno erfpacht mi tin règt riba un tereno di gobièrnu ainda? No. Dus nan a pone ku mi ta riba e lista. Mi ta magina mi ta seke mi. Abo, m'a bihe seke bo ke koe opstal ei, m'a kumpra seke bo. Mi ta, mi ta behoud mi recht ei aban ainda? Pasobra juridisch ei gedon pasa. Bo ta perdele, loke mi komprende ta, mi ta kere ta despues dies es dies, anto mi ta tòg un bon idea kiko ta ta sosode ta na ultimo momento Ahora, prome. bo esei tu celular. Tu celular ta ku Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi, bon nochi, di aki na Hulanda mi ta yamando. Ok. Guillermo Silveri. Guillermo, si. Uh, mi ke reacciona riba loke ku bos ta bisi, pero bo tin ku comprende si ku un John Doe, pa bisa un nomber, hopi biaha ta bin ku un saku di sen, anto e rei, e si por construi, anto e no mester pone di hipoteek. Anto mi ta kere ainana nos pueblo mester wak kiko nos ta hasi ku nos patrimonionan. Bo ke e homber ku sèn, e homber ku sèn tin mester bai banko. No, e mester bai banko. Korekto, bo tin rason. Ke men di, ke men un hende manera ami ku bo sneki, si nos bin for di Hulanda bin stablesé bèk na Boneiru, hopi biaha nos ta nos ta bende nos kas pa nos bini kuné Boneiru bèk. Ku no ta hopi biaha No ta yega pa traha un kas. No comprende. Nos mester bai hipotek. Juist. Pero un hende ku tin sèn, e ta, e no ta bai boi palu tampoko ni na bar bai deal. No, E korekto. ta bai deal, e ta deal den un kantor kaminda ku hende fayé, keda sin dun'é e tereno, tin abogadonan ku e por paga pa pone hende hasi loke ke kier. Entonces Siep. mi ta kere e spekulashon ei Nos mester stop y wak pa nos no laga e pueblo cay den dje. Correcto. Pero nos mester crea instrumentonan pa evita esey. Klopt. Ok. Pasobra hopi hopi biaha na Hulanda aki nan tin ora nan tin hende ta hacié, nan ta bisa esneki bo tin un tereno, nan ta bini ke bou paket cu tur cos. Bou riba bo tereno, anto caba nan ta pas'é riba nomber di otro. Na comprendeu. Pero te homber cu sten ta haci cos y no e esun cu ta traha duro pa e haña mil cuatrocientos dollar pa luna. Correcto. E cos cu bo haci ta zuiver pasobra ta un pregunta mas di Michael ayera pafó di e nos programa lo mi hacié publicamente aki tambe. Pasobra un homber, un hende cu ta gana ex cen no ta bini na remarke pa haña erfpacht. Nan ta mand'é bay fundacion bay busca un cas. Ta correcto? Ta klopt. Ta klopt. E ta e kas sosial p'e biba. Un hende di onderstand nan ta duna erfpacht segun mi. So e por e por kumpli den un aña no mag no mor di papia si e no tin sèn. Pero mi ta bin bèk riba esei. Anto ami los mi si ami ku Michael a diskuti ayer dikon nos ta mara erfpacht tambe na inkomens. un inkomensgrens. Ke men si bo ta un hòmber di un vermogen di 100.000, bai riba pa kiko bo ta haña erfa? Bai kumpra tereno bo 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 kumpra tereno propiedat. Ja. E ta bo ta kla si bo ta sufisiente? No, mi no ta kla ainda, mi no ta kla ainda. Dal bai. Mi ke bisa un kos ta ku eigenlijk den mi trabou bieu ku mi tabata tin na Boneiru promé ku mi a bai biba mi a bin biba Hulanda, mi tabata deurwaarder. Sí. I mi no ta bai benta nòmber, pero mi ta sa sí ku tabata tin yen kaso den korte di estranheronan, no pa bisa un nashon ku No, no, mi ta nòmber, pero komprendé, sí. estranheronan kontra otro pa via ku nan tabata gewoon bisa apartamènt huntu òf kas despues bende otro keseinan. Na Na komprendé. aña do, promé ku 2000 ku mi a laga Boneiru, Mi a traha deurwaarder i mi a mira hopi di e kasonan ei den korte. Ok, ke men e kos tabata biba fe dje tempu ei. Korekto. Ok, ok. No ta awor aki. No, bo tin rason, ku no ta awor aki. Anto rei, mi ta bisa ei Michael ta un miembro di raad natural di nuebe, ta bira tempu pa nan tambe kuminsá pensa pa wak ki instrumentonan por yuda pa evitá ku e patrimonio, bo propiedat, ta bo asset ta wòrdu hungá kuné aki. Ta klopt. Ja. Mi papa semper, mi papa semper a bisa esaki ta, prome ku bo bende un kos mihó bo wak ku hende di bo mes pais pa bo bendele kuné. Korekto. Definitivamente. Danki ku mi por a drenta bo No, programa. danki na abo pa e kontribushon. Bo esta tur ora ku bo sa un pupura. Otro simana nos ta spera bo pasia ku app tambe ku ku audio. Nos ta Ja. bezig ku dje. Bo? Ok, Danki, danki. señor Silverio. Danki, Guillermo. Michael, bo tabata respondiendo, mas para bo rato. Nos tabata papiando di, ata aki, mi a sali fe, fe, fe draad aki. No ta, ok. Pero segun mi e tabata kai riba dje, ah no, si, si mi cumpra un erf, si. Dus ma, ami tabata riba lista, ma e chance di cumpra tereno se Sí, bo, loke so ta abo pasa ke tra? ta, sí, nan ta, nan ta, na ultimo momento, prome ku bo pasa e akte, of nan ta bai trae besluit, Gobierno ta bay wak. Cu mi ta riba e lista. Cu bo tin un propiedad. Ah. Entre tanto. Y si bo tin e propiedad nan lo bisa bo cu bo no cu bo no ta bay. Pero si mi si mi no tin nan ta baha mi fecha lista mi por keda keda e recht riba e wachtlijst mas? Nan ta baha bo si cu mi nan ta baha bo si. Si ta logisch ta ta maya tereno. Dus nan ta bay verifica wak cu entre tanto asa bo ta wak cuatro aña pa bo hende tereno. Den e cuatro aña ey bo a cumpra un cas. Sí. Bo como cu nan ta bay wak cu bo tin un propiedad te ori. Ora bo yega na na remarke nan ta mira cu bo si bo tin algo. Bon point, bon ta bon ta Na hipoteca anto nan ta bay wak cu bo tin algo y nan bo ta ingeschreven cu bo nomber tin un tereno whatsoever. Nan ta bisa tene ki bo tin tereno caba. Ta cla, scrap. Schuif bo sigui cu otro. Ok. Oyente bo ta lia. Danki Michael con bai Eddie. Tende, mi ta scucha e conversacion nou, e ta hopi great. Loke pasa con mi ke trece dilanti, lo ma, ma, Michael mi ke hopi trece un aclaracion mi kere pa pueblo. Loke pasa ta 2006, bo mes a pida tereno cu mi ta tin, toch? Boso nan a midi, abo di e persona cu a bin midi, te hasta cu A pidi mi pa mi duna un pida kaminda ku e entrada ta dilanti mi kas pa bai den e tereno di AMG. Ok, masha bunita. Loke a pasa ku mi ta, mi a keda sin pasa mi akta. Mi a lubida riba e kos ei. E tempu ya mi a paga 550 florin. Despues, tantu aña despues, mi yu a haña e tereno, el a haña e kas ku kosei, el a bai pa traha, remodelá riba e kas. A bin bis'é ke bida tereno ei no ta di di dje, e ta por hota un tereno di gobièrnu, e ta korektamente. Awor bel na bisa nan, pero bo a paga e tereno aki. Nan bai bak fa no tur kos bunita bin tur papel, nan di eri bo fayo ta ta, bo a keda sin paga, sin pasa bo akta, bo a perde derecho. Oke, masha bunita. Nan a midi di nobo bek, bo sa kuantu mi yu ta tin paga pa e kos ei? 1500 dòler pa un pida tereno ménos ku shen i tantu meter. Danki. Duna un splikashon riba esei, Michael. Oro. Sí, ya, e, e, bo mes a bisa ba, ba comete un, un, un negligencia di no pase acto. El a bira, el a costaba e ora. Sí, pero wak, si e tereno, esei tambe ta un kos ku mi tambe a eksperensi'é. Si un tereno ta kadastral bekend, ke men di el a wòrdu mití kaba un bia, kadaster ta supos hasi un grensuitzetting i no un midimentu kompleto di nobo. Ok. Anto, Bo ke la, dor di midi. Bo ta paga, ora ta cuanto sena cu ta ta. Pero no 1500 dólar. 350 florin e tempo cu, no. Si, si, no. Anto, esey ta modo otro cosa, pero, pero maske cu, pasobra el haci trabou caba. Pero un tereno ta cadastral bekend, pasobra el a word midi. Segimente cu e coordinatanan, e puntonan, tur e cos ta conoci na cadaster. Anto bo tin hopi biaha tin hende tin un tereno anto el a perde su puntonan. Anto e tin ku bai wak unda su puntonan ta awor si e ke bai konstruí e ke sa unda su grens ta unda su. tereno ta precies. Anto bo ta pidi un grensuitzetting, un meting. Completamente di nobo, no comprende. Pero ya, e tin e con e tabata sucede den pasado cu nan ta considera como un meting nobo, anto nan ta cobra volle pond. Tambe nan e cobr'e caba asina ei. Awor, Feliciano a skibi un kos aki tambe, un otro triki ku nan ta usa, mi ke mihó bo mes splik'é. No, bo ta e ta bisa nan ta hasi atrabes di un schuldbekentenis. Hasi kiko? Papia, papia duru. Bo ta, bo ta, bo ta esun ku tin e tereno firma ku e otro Debe? ku e tin un debe ku e, no, ku e tin un debe ku e persona ku ke konstruí pa kumpra. E persona ei ta kumpra e, o kumpra, e ta konstruí riba e tereno ei na momento ku e ta kla, e ta konstruí lo mínimo posibel tambe, no? Nèt esun ku lei mester bisa. Anto n'e momento ei mi a komprondé ku nan, nan ta paga otro. Anto e ora ei e ta pasa over pa esun ku te, ku tin e, e kos konstruí. Pero ku no ta su propiedat legalmente, anto e ora e otro tin e debe di sinkuenta mil dòler, por ehèmpel, anto ku n'e debe ei e ta paga e otro i pasa e tereno. Esei m'a komprondé ku nan ta hasi. Bo a komprondé kon el a splika? Dus ami. Tin un konstrukshon tin kompliká, pero Pero ami ta mes un komplimente ta. Te mes un komplimente ta. Blo, blo, mi ta kere esun ta ta laga laga firma un kos, ta pa un zekerheid pasobra wak. Sí. E tereno ta bashí. Awor bo tin ku traha, laga nos bisa, e tres pa tres e wichi. I nan e problema ta kuminsá tambe, no? Ken ta bai trae? Abo tin erfpacht. Bo ke bende bo tereno. Pero e dina riba dje. Awor pa mi pone e tereno esei bo, pa bo bende e tereno ku mi mester tin un e minimal tres pa tres. Mi ta bisa abo trae, enton mi ta firma ku mi debe bo. Sí. Esei Pero esei ta un tipo di garantia ku tanten ku bo no sele na notaris, Kiko ta, bo, bo, bo a bisa ultimo momento, bo bisa mi, no, mi no ta interesá pa bende mas. Bo bisa mi, pero bo ta bende mi euri Sí. tanto mil, bo Sí. ta paga mi bek euri. Sí. Pasobra ma, pa, ta, ta pa un garantstelling e ta. Sí, sí, un garantia. Pasobra, pasobra kos por keda pasa in between ta, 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 te ora bo pasa notaris, El a bira diu. bo M'a ta comprende, tiki. m'a comprende. Ok, awor. Mi tin un pregunta aki. Sí, dal bai. Un hende ta bisa, mi. Mi mester construi, por ehempel, apartamento. Un minuto, sí, un minuto, un minuto. Mi a logra cu m'a tuma tereno di un hende via di e construccionnan straño ey, m'a construi apartamento. N'e momento ey mi ta si mi ke un tereno erfpacht mi mes pa construi un cas. Mi por haña e tereno ey ainda? Sí. Pasobra un tin un diferente bestemming. Cada un ta un, sí. Te esei cosa ta sosode. Un hende tin un tereno riba un casa erfpacht, pero e por tin seis tereno cu no ta pa cas, pero pa comercial doeleinten. Sí, esei mi ta bira riba dje tambe cu nos ta pasa e tempo. Esei ta dos cos cu mi a logra. Esei water en licht de, anto eigenlijk tabata e tempo un hende por biba den un cas so. E por tin sinku tereno pa traha kas. Pasobra mabia hay un hende ta traha kas pa bende, traha kas pa hür. Nos a bisa, ok, pero ora bo tin ku pidié den otro forma. E tin ku bira komersial e doel ainda, pa mi kobra un otro kanon tambe ora. Oyente bo ta lia. Nochi, Dal un bai, bon dal bai. tardi tambe na bo invitado. Sí. Mi tabata kere hasi e pregunta aki no na bo na bo invitado. Anto pra pa motibu mi kier a puntr'é Ki influencia un deputado tin di dunamento di tereno? Y supongamos cu mi a pidi un tereno. Ta tarda pa yama diputado. No, no. E deputado ta mustra cu ami no tin mag di haña e tereno. El a da un motibo? E ta, no, e ta bisa mi cu mi tin hopi tereno caba. Ya. Korekto? Ma pero e problema ta sinta ku ami no a pidi tereno, mi a pidi uitbreiden. Anto mi ke puntrele ki forsa e deputado ei tin di para mi anto obliga mi ku mi mester bai hustisia òf bai seka Iseaber pa bin pa mi haña e tereno i mi a mustra nan ku mi a hañ'é tambe. Bon, oke, e ta kontestá. Esei ta e úniko pregunta? Ya. Por, e diputado tin influencia? Segun mi den un normal. No, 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 no suposi tin influencia. A mi si mi sa ke tin influencia mi ta kume sera. Sí, Si ta bai ta hasi tur kos ku e sera pasobra diputado ta di hasi. Pero nos ta biba den un komunidat chikitu kaminda ku un diputado bo ta mira kasi tur dia na muri papia pasobra ya otro hende ta topa otro anto ta depende kon kon e kos ta bai no pero mi ta un diputado un un ta hopi dòm sinka su kurpa den un kos asina bisa bo Sí bo ta e tereno si si bo ta bai radio bai su atras ta na kandela yende bo ta lia. Ya, bon tardi nochi, bon tardi Michael, Alfredo papia aki. Si. Mi kier hasi un pregunta. Si ami tin un tereno na erfpacht, mi por permiti pa otro hende bota un afstal riba mi tereno ku mi tin komo erfpacht? Ya. Danki. Sí, bo por. Sí, bo por. Pero si entra si e otro hende doño, ese no, un problema. No, bai, bai un regalo. Sí. Bai un, bai un opstaan regalo. Te keda riba bo nombre ori. Sí, tan ten que riba bo nombre, tu kon riba ta tipo. Eh, pero mi, mi, mi e, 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 ja, de verdad, e, e, mi por bisa, mi, mi por pidi daño perhuicio. Si mi trae, entonces la keda sin pagami. Si mi trae riba su tereno, la keda sin pagami, sa mi masha danki, mi tin un casa bo, bo regalamo. Ja, mi Como vrena algo no, boso mester a yega un acuerdo riba algo no. Si, si, pasobra el a bira un aannemer. Ta pero el a bira un aannemer. Si bo, si bo pidi mi traha un ko, si, si aceite esun pa sconde, pero si bo pidi mi traha un kop riba bo tereno, mi ta laga bo firma cu tambe ta un aannemer cu ta traha un kop pa bo, pa bo keda debe mi si. Ok, bon, ok, esey ta hopi importante. Ora nos ta bay poco poco, no, nos tin, no, nos tin dies minuut, ma keda cinco so, so mi tin otro, otro luz. So mester bay traha hunto awor como Eilandstraat sea ta renoba, sea ta pasa aan e, e, e actenan pa pone loke BW ta bisa of loke bo a propone, meldplicht pa loke esun di Hulanda bisa, con nos ta bay defende nos patrimonio? No conteste no, yes bo ta liña. Bon tardi nochi, bon tardi Michael ta Betty. Mi kier haci un pregunta no, so ta mi tin e potret di e po mane riba e cos ey. Tende, e dos terenonan ey, esun na Hato cu Belem, nan tin opstalten riba nan o bashinan ta? Misa. Anto e ora ey si ta bashinan Michael ta. di tin cos riba nan. Esun na Ah, Hato tin cos sigur. riba nan? Esun na Hato sigur mi sa cu tin cos riba dje. Esun di Belem tambe? Mi kier sa, pero. E por garantisa bo, nos por kore pasa Pasobra wak, pero mester bisa. kontrolá tambe ku tin kos riba dje, Sí, sí, pa ok. motibu ami haña si no tin kos riba dje, anto e ta dje manera ami haña gobièrnu mester aktua, James Kroon kita mesora. Anto tin otro un punto mas, e 5000 di tur e ganashi di e real estate ku ta bende nochi ta bai Hulanda, anto mi ta haña pasobra awor e meneer Guillermo di Silberi, wak, nos tin un patrimonio. Ku ta nos terenonan kaminda ku nos mester gana. Si nos mester haña pèrdida, anto un meneer ta gana por lo ménos 200.000, dos ton, ke meni dos ton den un gana, anto gobièrnu tin bai chup'é lemb'é, pero kada bia e movimentunan straño aki, e trukonan ta tumando lugá, anto komo gobièrnu nos ta sinta man krusá. Pia cruza nos no ta bisa nada anto a yega un manera awoki James Kroon bo tin cu actua anto si bo no por actua entrega e cartera pa mi por fabor un danki. Ya, mi ke yuda Betty tambe, mi ta mira Betty cada bes skirbi palabra truco, truco no ta truco e cosa, ta triki, e triki ta wòrdu usa, ta truco ta truc, e ta traduci hulandes, deze truc, no. Ta triki, normalmente nos yama e triki. Ok, si, anto eh, e, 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 loke Betty ta bisa ei, un te, e, e, e diputado, te importa mi ta kua, ta un kos konhuntamente ku bestuurscollege i Eilandsraad mester bai atendé. Pasobra e ta sosodiendo. I e ta sosodiendo segun mi i bisa kua bo tin, e ta sosodiendo na basta gran eskala. No, Chewak, I e ta den Silverio e ta bisa, mi ta dos kere, mil, e ta den mi ta, kas. mi ta kere ku, wak, E kosnan ke semper nan ta tuma lugá, pero no a manera e ta tuma lugá ultimamente den un skala muchu grandi, anto e ta e ta e ta abiertamente awor aki e nan sa e hende bira manera sinberguensa no, pasobra nan ta hasi kos así gewoon antes bo ta purba hasi un tiki skondí nan ta purba hasi pero awor ke ta gewoon abiertamente anto anto el a bira dimas. Pero, mi ta interrumpí bo, pero e ta pasobra lei ta permitié. Pasobra lei, sí, ta un buraku ta den lei. Ke mi eigenlijk bo por yama nan sinbergüensa. Ta un. Ta un buraku den lei. Un buraku, sí, ta un buraku. Pero, di e banda pasobra, bo sa, nochi, mi a kuminsá ta realisá i mi a bisa esei tambe den Eilandsraad, den komishonnan ku kon aki, tin e departamento, no, di toezicht en handhaving ku ta bin birando e departamento di mas importante den nos sistema. Sigur, sigur. Pasobra bo por hasi kiko ku bo ke. Pero si bo no tin handhaving. Lubida e ley di Ta tantu bal. Bente ley afo. E koi di e koi grondbeleid aki mesun kos. Bente ley afo. Bo por bin ku tur soort di regel ku bo ke pero si bo no tin handhaving. Lubida. Tur kos tur konstrukshon ilegal ta keda tuma lugar tur e kos aki ta keda pasa gewoon. Ke meli e handhaving ta bira masha e mester ekipá e e servisio ei. Up to top en top. Up en top, si. Pasobra tur kos ta drei rond di handhaving. I ku ku e e énfasis riba handhaving. Exactamente. No no handhaving. Handhaving. Met de sterke hand. Si, met de sterke hand. Si. Pasobra si no nos ta bira un banana republiek. Esei esei ta e problema. Anto den tur es kos aki mi ta mira tòg ku mi ta un tiki trankil pasobra mi koleganan den raad mi ta sinti mayoria si no ta tur. Ta riba mesun lia. Nan a mira e peligro aki. Nan ta riba mesun. Pasobra bon, e ta, e ta, no solamente e ta un peligro di, di ladronisia, ba kaba bisa mi tambe sa, e tin un inhustisia tambe, pasobra mi yu ka bai studia pa e bira grandi, pa e bai dilanti na Hulanda, no por pidi ni tereno akinan. Anto meneer ta bia ku su avion bini keiru fe Hulanda, yega akinan mira un tereno bunita bai ta ken tene ku poko sèn. Ta kumpré. Ta hopi kos ta tumando lugá den e mundo di di terenonan, den mundo di ta hopi konstrukshon ta tumando lugá, hopi kos ta pasando Boneiru nochi. Tur dia konstrukshonnan i e ta bayendo ku un velosidat hopi altu. Anto anto ami ta bisa mi tin un tiki miedu. Mester pone moratorio? Mi no sa ku mester pone moratorio pero mester kuminsá wak si ta ken ta drentando Boneiru ta hasiendo e kosnan aki. Anto e koki ta un open house ta. Anto ta loke ku Clark ta bezig kuné ta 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 hasi pregunta ku ta kontestá over di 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 e e nos ta bai awor aki riba bintidos di aprel 2010 Sí, e ku ku di tereno. ku Joop a firma ku Sí. ku Henk Kampney e e asuntu di di Immigratie. hendenan imi juist Sí. imigra E ta imigrante defe balansa. e ku e ta kompletamente defe balansa ta ken ku ta ta yaki na aki hasi manera nan e ta bon e ta un wild wild west. Bo sa di recht di ankète tòg? Hela straat. Sí. Un ta tempo pa haci un enquête? Mi ke mete un cos, un instrumento pisa cu bo ta usa zomaar. Sí. Pero, pero, come on, nos, nos ta biba den aña 2020, den aña dos, den aña diesnuebe shen. Ta asunto Sí, nan cu pa nos ta sabi cu bo ta tin chaca mas sabia efo. Den nos fraccion nos ta papiando over dje asina nan. Ma tur e cos nos ta bezig cu nan. Ta hopi cos cu ora bo nos ta deel tijd arbeid. Ja, mi ta comprende. Pero ta cosa cu nos ta papia riba dje. Pasobra no lubida, ami tin, ami, mi problema ta esaki. Ora mi mira imigrante, mi ke skeer tur over één kam. Pero mi sa si ku tin un, un rasa di imigrante ku ta super sabí. En ta bini aki riba sin el a scrutiná nos leinan super bon i el a bira tur buraku ku e por drenta. E ta drenta ku tur buraku. E asuntu di winstbelasting ku ta op nul gesteld ei ta hasi Bonaire hopi efektivo pa hopi hende no. Sí. E kos ta un einan. Sí. E ta hasiendo Es un otro grupo di imigrante ta hasié ku a ku ami problema ku esei ta no ku e ta bin traha pasobra ami problema ku e bin traha pero seka dje tin hopi kapitaalvlucht. E ta ku e su sèn e ta mand'é bèk su pais. Esei ta kabi nos ta e ta onttrek esei fi nos ekonomia. Antes bo ta tin e asuntu mi ta kòrda bo mester mos kanta diputado ku ku Screening di hende Sí. ku gezaghebber ku Antecedentenonderzoek. E kone segun mi e kone di sistema pasobra ta ken ku ta drenta e lugar aki. Si pasobra pasobra vestigingsvergunning no Na kambi'é. Si i i tewerkstellingsvergunning tambe ta di gobierno man. Tambe ta demanda di sociale zaken sorry di di si di RCN. Anto riba tin algo tur e tipo kos aki. Ta ta e ta e ta e ta. E ta e ta e ta mi ke mi bo ta bo ta mi mirat ku tur respet pa bo mi ke pa bo sinti tambe ku e e e balor di mi mirat ta bahando dor di esaki pero e ta manera dueila ku kranchi abri. E ta di un den sierto sentido pero ya bo tin ku keda si manera mi ta bisa bo mi ta mi ta mi tin tog un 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 tiki satisfakshon pasobra mi ta sinti ku den rat foral e topiko aki Di kuen di nos terenonan, nos, nos, nos asset, manera bo ta gusta usa e palabra ei, Sí. ku ta Patrimonio. bèrdat, nos Ta patrimonio, patrimonio. mi ta mira ku tin un, un mayoria, si no ta tur hende den raad, ta riba e mesun liña. Sí, pero kòrda bon, Anto, anto. a mi ta aki mester simpel, meskos ku abo tin un tereno, bo ta bai banko, ta e tereno ei ta bo garantia pa banko fia bo sèn, so dia bon por e ta pag'é, gobièrnu tin assets, e tin propiedat, e tin bienes. Ta kuné, te ainda mi tin mi tin problema ku nos no por fia sèn komo gobièrnu di Boneiru. Te ainda mi tin hopi problema kuné pasobra Boneiru tin un balor tò. Ta kon kon ta kon otro otro pais a bira riku. Bakera Hulanda ta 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 bai tera nan ta koma saka sèn mira batata. No, nan tambe ta fia, nan a fia plaka na bankonan mundial riba loke nan tin na balor ei tò. Sí, sí. E diskushon tin na Kòrsou di di clash ku ta ta riba asset e ta. Sí. E ta duna e nul pa e hòmber tin e balor di Bullenbaai pa e bai tuma sèn kuater shen mion òf ta seis shen mion pa e bai drecha rafineria. Ta riba tur kos ta basá riba plaka. Sí. Bon, pero ora ei nos ta yegando nos final, Mike. Kiko nos por ferwagt di Michael Pieters riba e tereno aki? Natural ta bo so, i ta bo so lo disidí, pero lo bo sigui koba den esaki pa. Sí, sí, sigur, sigur. E kos aki e no ta drumi. Anto dan ke ta un topiko ku nos ta atendiendo den Konseho Insular basá riba e kadernota i e grond e grondbeleid ku tin ku bini. Anto ta idea nan tur e kosnan ku ta wòrdu reglá. Anto ami, ya. Nan tin ku bai spliká e masha bon mes ku e e voorstel ku ami tin aki nan pa un solushon a korto plaso a te ser awor ki ami ta mira ku ta esaki. E meldplicht ei? Si. Bo ta mira e Ku bo mester si ta riba un tereno di gobièrnu, gobièrnu mester na altura ki ta pasando. Pero yo recorda ku si bo mester inkia den akte si. So si no den akte tambe ta pèrdè su base. E zonder vooraf toestemming y onder verhuur. E ta pone den. Den tur akte? E ta pone. Pero den eilandsverordening en todo caso ma mira ta su split so ma mira. Bo no mag ta haci nada cu e tereno sin voorafgaande toestemming van het bestuursrecht. Koe mi ta corda hasta no antes cu e tabata articulo D den e e besluit. Awel cheke, cheke cu te Koe tabata articulo D mi ta corda cu e ta. Cheke, si si e ta para den dje ta en berdad bo no por haci nada zonder voorafgaande toestemming. Anto pa bo haña toestemming gobierno mester tin un loket. Loke bo yama e ambtenaar. E mester tin un loket kaminda mi ta bin mèldu. Juist. Ku mi ta bin hasi algu. Esei mester aktivá esei. Juist. En teoria segun ami tur e kuandia ta kaba pasobra mi pon por e e nobenta i piko mil ku kuando aki bo ta bisa tende ki ta tantu sèn. Pa termino largu bo ta dispuesto di pensa riba inkomensgebonden pa erfpacht? Dus si bo ta ganando tantu sèn bai kumpra tereno bo. Wou e tereno aki? Sí, Pa sí, pensa, pero, pero, pero eh, andersom sí tambe esun ku tin ku tin un salaris Abou. mas abou, um, ku bo ta bisa e tin ku bai na fundashon, um, mi tin mi tin mi Bo tin mi bo ta problema sinti masha, sí, p'esei. Pasobra ami konsé hopi hende ku tin e minimum salaris, ku tin un kas, mas kas ku ami ku bo huntu. Mi ta komprendé, pero, pero esei na pasó atrobe nos tabata kulant. Pasobra den e lei ta pará tambe bo den eerste jaar bo se traha traha gestadig door. Mi por imaginá. Gestadig, oké ku gestadig ta tambe un rekbaar begrip. Sí, mi por imaginá un hende pober. Tur dia mi ta pega un blòki, ta gestadig mi ta bezig. Blijf mi sa, mi por imaginá un hende pober da tur dia ta pega un blòki tambe despues di dies aña lo yega su kas kompleto. Tambe. No, no di papia no. Kon kita natural ku no? Ku un blòki so por ke ku no? No ta, kiko ta, dikon ta eksistí e regla ei? Mester por traha su kas te ora ke kaba kuné. Ya, pero mi ta, oke, si nos lo bin bèk riba otro, otro vershon. Michael, un mion di danki, mi ta spera ku si tin mas desaroyo riba e tereno i otronan ku nos por konta ku bo presensia pa nos interkambiá di pensamentu. Semper na òrdu. Danki. Esei tabata Michael Pieters. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.